الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الإمام البربهاري رحمه الله تعالى: ولا يحل أن تكتم النصيحة أحدا من المسلمين برهم وفاجرهم في أمر الدين، فمن كتم فقد غش المسلمين، ومن غش المسلمين فقد غش الدين، ومن غش الدين فقد خان الله ورسوله والمؤمنين. هذا الإمام البربهاري رحمه الله بدأ فبه دينك كنكمك هيوميهن فاجرن بس نصيحة ندي فرومك بد بكم كمنون. لا يحل أن تكتم النصيحة أحدا من المسلمين. مسلمون ترين إكاكبس نصيحة ندي فرومك أي بد بكم كمنون برهم وفاجرهم في أمر الدين. دينك كنكمك ترين أميهن هيو نصيحة دينك أي أميهن كي فاجرون كمغابيس آدي أميهن كي هيو رنگلميهن كمغابيسوس نصيحة ندي هفاتمك أي أفس ميهك ودوغن باكمنون. فمن كتم فقد غش المسلمين. نصيحة ندي هرمك نوتا نصيحة ندي هفاتمك أي مسلمون خيانة تريم مكر هدون فدكمك. ومن غش المسلمين فقد غش الدين. مسلمك نوتا مسلمون خيانة تريم ميها أين دين خيانة تريم. ومن غش الدين فقد خان الله ورسوله والمؤمنين. أميك دين خيانة تريم جميعا أين خيانة تريم الله كذا رسوله دي أميا مؤمن تكون شيء. هذا مي تابع الإمام البربهاري رحمه الله مي بيان كربني ورم مهم مبدأ أي نصيحة بواقع رسول الله صلى الله عليه وسلم قريم تميم الداري رضي الله عنه تربا كربا فبه قال النبي صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة. رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث قراني دينك نصيحته. الدين النصيحة دينك نصيحته. قلنا لمن؟ قال لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. إمام من سؤال كريمة كم بيكن هي حديث كربي الله تكا أدي إكلانج فتتكا أدي إكلانج رسول تكا أدي مسلمون غيرين تكا أدي مسلمون عامون نصيحة تربينا. هم مي حديث فلوكا رسول الله صلى الله عليه وسلم مي حديث كراني الدين النصيحة. دينك نصيحة بهوكه एक माने बलेरगा दीन एक्को गई नसीहत दिनो में इल्मरी मी हदीस फुल शरह करवमु विदालवनी दीन की मुलिम से नसीहत अदि हेयो नसीहत की मुलिम बस दीन का एको दे के बात हम कम अदे वे शक्कर ने दीन की नसीहत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम असहाब बेकलुन्ना बयातु हिप्पे वीरगा बेकलुन्ना बयातु हिप्पा वफवे नसीहत बिमच्चा. जाबिर बिन अब्दुल्लाह रदियल्लाहु अन्हु कहते हैं रिवाये के में قال بايعت النبي صلى الله عليه وسلم على إقامة الصلاة وإيتاء الزكاة والنصح لكل مسلم. تمام رسول الله صلى الله عليه وسلم بايعته في نماز قائم کو زکات دی ادی کون مسلم کا بس نصیحت دی ہے تم کے بچہ اد اسلام دینوں کے اساس تھا کہ بچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسلام میں وڈا کرنے بھی وقت کے بے بے کلم نہ بیعت ہپا من دی اے مجتمع کا ایم میں مہم ہوا کن تکیں گے بیعت کا اے بے بے کلم نہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان کو دے ایک طرح کا میں اننی نماز قائم کروں اسلام دینوں کے حکم اسلام دینوں کے تام زکات دین نماز کو کا کیرت قرآن کے اتن آیت کہ اللہ تعالی واقیموا الصلاة وآتوا الزکاة خدم حکر بفے امیما نماز زکات کے مقام کی دینوں کا ورم متوری کے مقام علون میں کے ترنگ کا کب سولیفان ہوئے
eko den wan nushu likulli muslimin komme muslimaka nasihat dinumasha ekkantatake mi bayan kuramun anna usul bayan kurum engelani eya evvara muhimmu kamekkan nasihat dinumaki nasihatuge haqiqataki man Allah amru kuravvi komme kame na eya furihame bolamba kiyamanteruma adi ekadange nahi kuravvi komme kamakun ekki baave duruheduwa ei nasihatage haqiqi mafhumaki aneka nasihat deemekkamaki veseiyastu emvema ei islam dinaki Allah Ta'ala amru kuravvi kantattakko ekadange nahi kuravvi kantattakun ekki baava emvema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis kura mi basul ad-din an-nasiha dinaki nasihate basulaki wara fun wara maana fun vegenwa wara furiyama ibarakol adi nasiha habbuegen mani nota nasiha dena oti kon farata kattaka kon bayakakkam bayan kodde buma edi sual kurbenduga den bayan kurbi mahakata kumve salon menna eta filaulu take libigen dema hadis kurawani nasihataki Allah ekadange fotasha ekadange rasulaya sallallahu alaihi wasallam yasha adi muslimunge verinnasha adi amrayitunnataka ekkamake mitaga miwagata migota bayan kuramun mun emme futama kamaka Allahge fota nasihatteri umaki ege maanaga ilmarin bayan kurawani an nasihatu lillahi subhanahu wa ta'ala hiya صحة الاعتقاد في وحدانيته والإخلاص النية في عبادته وإخلاص النية في عبادته الله سبحانه وتعالى نصيحة تري ومكينة إكلانج تكا نصيحة تري ومكي إكلانج توحيد كمتيكا تيما قائم بهرو إكلانج وحدانية إكوان تكما إقرار وامية كما تيما بو نان الله تكا نصيحة تري ومكي بني باك مرادكي إكلانج إيمان بو إكلانج أي ربوبية ألوهية هذه الأسماء والصفات الله سبحانه وتعالى يا بابرما إن إبس فرات الشريك نواك متما إقرار إبوتك متيجا أي الله سبحانه وتعالى يا تكايا نصيحة ترمي بني بهوك مانك شرك كره هوريا كم كم إكي باب فوريا من الله سبحانه وتعالى يا إيمان با عقيدة كمتيجا تما دميهرو أهم ما نتاعا بيكادم مي حديث ولا شرح كذا صحة الاعتقاد تماغ عقيدة صحة كمي الله تقى نصيحة ترومكي يعني تما هي موجا هرج تماغ عقيدة سلامة هرج منو يعني مسلم أخايا هي نصيحة نجبين हमें पता है अल्लाह के फोता नसीहत तरोमकी मी हदीस शरह को रबाइन विदान ने फतकून बिल ईमान बिही एफोतन ईमान वुमा व बितिलावतिही एफे तिलावत को कियवुमा व तदब्बुरि आयातिही एफतो के आयत फुनको विस्ना फिकुरु कुरुमा ए तदब्बुरु कुरुमा के कुरान का हुरी आयत का एक बाण तक एक मफहूमा मुराद के मच्चा फुनको विष्णुमा वल इत्तिआज़ बिमवाइज़िही अदि कुरान का अल्लाह ताला वही कुरबा बयान कुरबा वाज़ तकुं अलगन में फिलावल दिबिगतुमा वल वक़ूफ़ इंद हुदूदिही अदि अल्लाह ताला बयान कुरबा फवा इंत फहन अला नुदियुमा बिइम्तिसाल अवामिरिही वज्तिनाबि नवाहिही एकलांगे अमर कुरबा फा कंतत्तन अलगन में कुरमा अति नहीं कुरबा फवा कंतत्तकुं एक्किबाबुने अलगन मिनुक्तागा कोम्मेसोर के इच्चे धन्यवाद कि कीरित कुरान की अलग में किया हुआ फोते अलग में के दारिन्ना इम्मे कुडेरुसुरन कुरान किया हुआ उंगन्ना दे मुएबा अति अलग में के तेरेगा एक नन्नमुगा कुरान मुबारकतन एक ही फेंबरुगा एक ही वारुगे इनाम तक दीगे बावाएगा एक हमको अल्लाह के फोता नसीहत तरुण तो अल्लाह के फोता ईमान भूमा की को बातो बलाला हिंदुगा इम्मे फुर्तम कम किस्मेना ने लिखिताबी अल्लाह के फोता टके बसुलुगा फतकून बिल ईमान भी एकम हिमेननी एफोतन ईमान वगन्ने एमेमा अलन वेंतरें किता बेफुलुन तो कुरान कियवन मिस्किता आरा किता गाडीर कुरान कियवन अलन गतिवेंतो अलन के फुर्तम सवाल के अलन में एफोतन ईमान वेवे तोय एफोतन अलन में ईमान मान जेबा एफोतन ईमान मुंगे तेरें हिमेने एकमें एई अमति कुरबा कंतन एई एफे तिलावत को कियवन तजवीद के मगुम कुरान कियवंगे मुसूदो कीरित कुरान कियवन
ನಮಸ್ ತಜ್ವೀದುಗೆ ಮಗೊಂದು ರೀತಿ ರಾಗುರಾಗ ಕುರ್ಆನ್ ಕಿಯවන් ಎಂಗುಮುನ್ ನಿಮುನೆ ಕಿನು ಎಫೆ ತದಬ್ಬರು ಕೊಂ ಏಗೆ ಮಾನತಕ ಅಮೆದು ವಿಸ್ನಾ ಹೆದು ಮೇದು ಅಲ್ಲಾಹ್ಗೆ ರಹಮತುಂ ಅಳುಗೊಂಡು ಮೆನ್ನ ಫಸೇಹ ಕಮಾಕೋ ದಿವೆಹಿ ಬಹುನ್ನ ಅದಿ ಎನೋ ಬಸ್ಮಂ ವೆಸ್ಕೀರಿತ್ ಕುರ್ಆನ್ಗೆ ಮಾನ ಕಿಯಾ ಉಂಗನಿ ದಸ್ಕುರ ಅಳುಗೊಂಡು ಮೆನ್ನ ವರ ಫಸೇಹ ವೆಫಾಮೆ ಕೊಮ್ಮೆ ಮಿಸ್ಕಿತಗ್ಗ ಕೀರಿತ ಕುರ್ಆನ್ಗೆ ತರ್ಜಮಾ ತೆಬುರು ಕೊಮ್ಮೆ ಬೇಫುಳಗೆ ಅಪ್ಪುಳು ಮತ್ತೀಗ ಕೀರಿತ ಕುರ್ಆನ್ಗೆ ತರ್ಜಮಾ ಎತ ಬಾಕುಂ ಕಿಯೇನೆ ವಸೀಲತ್ತೆಂಗೆ ಬೋರಿ hem Quran tadabbur ko visna e Quran ga Allah taala amru kurabbafa amru fulu taka meduga tima e kiyamantari wang vi go tima amilla das ko visnu maki e Quran tadabbur kurumaki adi Allah taala e fotuga isvediya ummet toge wa ka bayan kurabbafa wani ei wa katake ke getuga alon men maki ala fadu ko la kanna egen filaawlu libigatu mattaka Allah taala neti kurabiyata ummatege wa ka e fotuga babe එමිහුන්ගේ ගාෆිලු කම්මතිගා එමිහුන්ගේ වගුත්තන් හේද කුරමුන් දනිකෝ අල්ලාහ් තාලා එබේගේ මච්චන් අසාබ් ෆොනු වේත ගවමෙගේ මා කේෆතුගාද එමෙම එකංකන් අලොන්න මෙන් හදාන්කෝ එෆද කංකමන් අරෑ ගන්න බයකම් ගා අලොන්න මෙන් වානම අම යුග උම්මෙත්තන් අලා කුරවි ෆදාන් අලොන්න මච්ච සෙෆද අසාබෙන් හග්ගුන් ගෑක්කම ගා හදාන්කෝ බිරුවති වාංජේව ඒ බිරුවති වෙතිමාගේ නස්සු එකමුන් සලාමකෝ එහෙම මියුන නසිහත් කරගෙන නෝනේ අදීනු නසිහ දීනකි නසිහත ක බස්වලද මාන අලොන හගීගතුක ගායම් නොකරගෙන එහෙමම කුර්ආන් කියවන්නේ සවාබ් දෙවෙනකම කුර්ආන් එමෙ අකුර කියවේ නම් මේකවස් දිය සවාබ් දෙවෙනකම රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් නේ බයන් කරබා ඒකම කුරිහමය කුර්ආන් කියවමකි කුර්ආන ෆුරිහමන් ඉමාමු ඒක අල්ලාහ් තාලා අමරු කරවි කන්තත්තක තබාමු අල්ලාහ් තාලා ඒක නහි කරවි කන්තත්තකුන් එක්කිබාමු ඒකම ආයතෝගේ මාන විස්මුන් ඒක අල්ලාහ් තාලා දෙබ්බෆම වඅදුතක ඒකදාන්ගේ අංගවා කංකන් අලොන්න මෙ විස්නා ෆිකුරු කුරු ඒකංකම කි අලොන්න මෙන්ගේ බේරි රබ් තබාරක තාලා අලුගඬ මෙන්නා මුඛාතබ් ක අමරු කරබා ෆරික බස්ත එහෙමම මොමිනු තකුන් කීරිත කුර්ආන් කියවයි දෙමියන්ගේ හිතම් මඩුමොලිවේ එමියන්ගේ දෙදලොන් කරුණාස් එමියන්ගේ බේරි රබ් තබාරක තාලා එමියන් බිරුවතිකන් ඉතුරුවගෙන් දානකම කුර්ආන් ග අංගාෆවා මේ ඉහසස් අලොන්න මෙන්න කුර්ආන් කියවර ගවේත මිය දලන මේ උම්මත බෙන්වන්නේ මිකන්ත මිය දලන මගේ තරේග මගුමතීක ෆාහිෂ අමල්ත ගින වමුන් දාවාක මුසෝගේ ෆලසුරුහින් ෆෙන්නම් මිදන් එෆද ෆාහිෂ අමල්ත ගාමගේ තරේග ඉතුරුමුන් දා හිඳු එකංකන් හුට්ටුවානේ බයකොන කෝමේ නසෙහ නුදේකම ගාවානවා අලවන්න මෙන්න හදාකෝදී උම්මතෝගේ මිහුනා ඉවස් තෆාතන්නේ එම්වේ මමි නසීහයි අලවන්න මෙන් අමිල්ල නෆ්සද්දී ඒ නසහ අලවන්නගේ මුස්ලිම් අඛුන්න දේ බයකම ගාලවන්න මෙන් බාම්ෂේ हमें फदा में हदीस लगा दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस कुराने वली किताबी अल्लाह के फतरा वली रसूलिही एकलांगे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम टकया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम टका नसीहत दिन मकी एक मानने के ईमान बिही व बिमा जाअ बिही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईमान बुमा एकले के फानो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गेन्ने विकांत तक फुरिया में ईमान बुमा व तौकीरिही व तबजीली अदि एकलेगे फाना मैक कुरुमा अदि एकलेगे फाना मतिवरिको हारमें कदर इहतराम कुरुमा व तमस्सुक बिताअतिही एकलेगे फाना कियमंतरे मुगा देमिति बुमा व इहया सुन्नतिही एकलेगे फानुगे सुन्ने दिरुवा आदा कुरुमा मसके कुरुमा एगे तरेम वस्बे कंकम इल्मरे बयान कुरबा वस्तिसारति उलूमिही ए सुन्नतुल लिबे इल्मु सुन्नतुगे इल्मु अलोन में उंगनी दसको ए इल्मु फतुरम मसके कुरुमा व मुआदातु मन आदाहु व आदाहा अदि एकलेगे फानो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देके रुलियारा बैत देके रुलियाउमा अदि एकलेगे फानुगे सुन्नत देके रुलियन्न मिहुन नव्वेस रुलियाउ परम हिमुआ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोबिवुं लाजिम कुरे एकलेगे फानुगे सुन्नत लोबि कुरुमा आदि एकलेगे फानु देखे रुलियरामी हुन देखे रुलियरुमा बस अहम भी मनवरे मिलवाल मुवालातु मन वालाहु व वालाहा आदि एकलेगे फानु देखे लोबि वुमा की ए सुन्नत देखे लोबि वा मिहुन देखे बस लोबि वुम व तखल्लुक बि अखलाकिही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खुल्कुन हर में सिफली बिगतुमा एगोतंग अलन में उलेन दस्कुरुमा व तअद्दुब बि आदाबिही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अदब अखलाक अलन में
egota alange nafsu tarbiyat kurma wa mahabbat lahu wa sahabatihi wa nahwu dhalika adi ekadege faana ge ahlu baytunna adi ashabe kalunde ke lobi huma mege taram mara gina kantatta mi aqida fotoga bayan behenga jekam kolon mitama faan kollam benoni allah ge fotattaka Allah taka de kalange fotattaka de kalange rasulullah sallallahu alaihi wasallam taka nasihat tere wahindu me dalanu men raja islam be namuka duwe faaga ko nota rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge eid milad faa kurmattaka ahar ko ifar emme jalsa bevima ei alanu men rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge sunne bolala jaha ya khilafan amal kur har tarang emme duwe no alanu men rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge sunne diruwan otiki ekadege faana imam huma ekadege faanu gennevi kankaman imam huma ekadege faanu uluvvi gotal lobi kurma ekadege faanu huri gotan alugandumen hedun alage tibuma lobi kurma allah taka buna nibimmatiga rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge tumbuli fulu huri gotan tumbuli behettuma lobi kurami hundeke ruliyara bayku tibi eta zamane bande eka miyadu bayku mihun faahish amal taka munkarata ke terengo semiyonge ata faage istari taka muunuge istari dikuris enuwe evs bakan hadi kamaka ehme aslu alonmen ge darin tarbiyat kuranni kiriti man nabiya sallallahu alaihi wasallam me lobi kurumge macha kine ekalege faana lobiwa bayge gotuga armen darin tarbiyat kuran adane ekalege faana ki kobankan rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge siratu ekudinna kiyadige e sirat ekudinna kiyade mi beki ekudinge membe fa sirat anna channel lakun hete aluwagen no anna tv yakun hete belumennu membe fan kirita rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge sirat kiya deveni kine membe fan ge sirat daskoge membe fan rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge sirat daswani e ungeni e agotan amalu ko ekalege fana dobi quranama alon manna barafase alon mange dudu kolun mms buna mutimanna me muslime ke timanna me boda lobane rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke ekam alon manna rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge sunnata hame ngama ege gina kankam ki mi zamana nugule naata huzibu ege gotaka ulen beenu nuwa adi kiriya se gotaka ulen jehonaswa se uzuran anna me uzurege hifagen alon manna ngole to balabe alon manna mi hagigata kimedu alon manna taren komme muslima ki rasulullah sallallahu alaihi wasallam unnabi gotal lobi kora ekadege faanu ge hashi kolal lobi kora ekadege faanu ge sifa bulu takal lobi kora ekadege faanu ge riwete akhlaqu libigenwa ekadege faanu ge adab takun adab libigenwa adab akhlaqu oda timaga nafsu tarbiyatu kofa mihekamuga wana me rasulullah sallallahu alaihi wasallam de ke lobi mukalona miwaka dannawum daruga alonu ge hadana mennani talimi ahar feshuken diya hinduga nuege me article lakun khabarakum fenigen diya kaduru mi wara faida huriyachke kaduru medu ebenge science fairing godum takun kaduru khanama ega daganduge maadda himene kama e maadda ki leya adi buddhi taragi kuruma wara muhim wechekka ehme malona me kaduru wara muhim weje wara rangalo wechekka salon me nagichu ekamuko rasulullah sallallahu alaihi wasallam e lobi kura mihako adi ekalege faanu diriulabbe ben ungeni fama mihaka ekalege faanu farikulu wecche ki kobato balala finama aisha radhiyallahu anha bidanone kana tuamu al aswadani ekalege faanu ge farikulu maki al aswadani aswadan ke mane ki kalu det ei kinayate nusida ko e sifa kuram bidanone ei fena kaduru ekalege faanu ge farikulu kottaki rasulullah sallallahu alaihi wasallam roda villavi kochakunta kadurunu libijanama fenu me befun swal kore ramadan ma roda villa enduga juice tari boemuge korin heye kaduru kannota ege fahun heye nota kaduru kafa heye den suframati gunne henge chi kaane ekamako rasulullah sallallahu alaihi wasallam mulike umake kaduru e zamanuge nikamati dirulumuge teren allah taala rasulullah sallallahu alaihi wasallam me levvi ni'mataki emme sihhatu rangalu dulahe ni'ama miedu alonu manna science fairing hoda doctor gotun egigende eba roda illa gadega kaduruke ma insana ge hashagana beenwa gudurati hakata libeka gudurati hakuru el libeka egen libeka hashagana beenwa energy el libeka
එහෙම සයින්ස් වලින් එවාක මොනිති මේ දලන මන්න වරක්කා මුදේ සුන්නත ගෝතීති වලන මන්න එහෙන් අමල් කරන්නේ කියාවරක තලන බදාලම් වෙන අනකස් කොම්මසනකුම් ෆිල්මුස්තාරකු නොත අද එනෝ මිහකෝ කීරිතම රසූලුල්ලාහ සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම කි වරම් මතවරි ශඛසියතක බුනීම ඒ නොයග්ගේ හෙඩින්නේ රසූලුල්ලාහ සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම කි වරම් මතවරි ශඛසියතක එවැනි මෙවැනි මිහ ගෛර මුස්ලිමකු බුනීම අලොන මගේ මේ නූස්තාවගේ හෙඩින්න ගෙවහක ආරාහෙන්දු ගාලොන්ඩ හැරම්බේ අලොන්ඩ මෙන්න කුර්ආන්ග රසූල් අල්ලාහ් සුබ්හානහු තාලා වහී කරවනේ තිය බෑමෙන් නංගුරි දිවෙත නමෝනා කේ රසූලුල්ලාහ සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් එකම හිතාමේ කි මියදුස් අලොන මෙන්තරෙන් ජුවානකු මාබඩ රසූලුල්ලාහ සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ලෝබිකෝ එකදේගේ ෆාන උලු බිගතන් උලේ නම සමාසයක හදාප නොත එනෝ ගත කුම්බස් ඒ මා නාත හොසි බිඋසමානුගේ මියකමුග මියුන් අද එන එකහෙර කොල්ලමුගේ විශ්තමෙන් ආද අලොනුගේ නසහතකේ අලොන මෙන්නකේ රසූලුල්ලාහ සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ඊමාම්වා එකදේගේ ෆාන මෑක්කොන් හිතා එකදේගේ ෆානුගේ සුන්නේ දිරුවම් මසක කුරා එකදේගේ ෆානුගේ ඉල්මු එකදේ ෆානු ගෙනස්තවි ඉල්මුන් ඒ ඉල්මුන් ගෙනි අද එකදේගේ ෆාන ලෝබි කුරා බෙද්දක ලෝබිවේ එකදේගේ ෆානු දෙක රුලියරා බෙද්දක අලොන් මෙන් බුලියන්න බයකෆු ඒ හගීගතුග රසූලුල්ලාහ සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම්ගේ සුන්නත තබවමකි හැම එෆදන් මුස්ලිමුන්ගේ වෙරින්න නසීහතරුම මේ බසුලුගේ මානස් මෙදවන වරගින බයකන් ඔලිෆා හැම මේ හදීස් මේ ෆයි මාෆ් කරවති අල් ඉමාම් බර්බහාරිගේ මේ අකීදා ෆතුගේ මිබාමුතන් නගායගෙන් මුස්ලිම් වෙරින්නා මෙදුගාවස් බුණන් හග්ගුනවා එත බස්තක අලොන් මෙන්තරෙන් බයෙන් අඛුන්න වෙස් විස්නමුන් දේව එකමකෝ හගීගතුගා වෙරින්න කියමන් තෙරුන් ඔති අල්ලාහ් කියමන් තෙරුන්ගේ මච්චා එහෙම වීම ඒ හදීස් ශරා කරවල් නරි විදාලෝනි වන් නසීහතු ලි අයිම්මතිල් මුස්ලිමීන බි අන් තුතිඅහුම් ෆී ගෛරි මාසියතිල්ලාහ් වෙරින්නට්ටක නසීහතරුමකි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා යන් උරදුමෙන් නුවා කොම්මෙ කමෙක්ගා එදා මිහොන්න කියමන් තෙරුන් අල්ලාහ් තාලා උරදුමෙන් නුවා කොම්මෙ කමෙක්ගා එදා මිහොන්න කියමන් තෙරුන් ولا تنزع من طاعة أدي الله نورد من نوا كنت توقع بيرينج كيامن تريكم بير نو كيامن تري نو أي كيامن تريكم دينو كميتي الله كلام رسول الله من كيامن تري ما عندها من الله أدي كلام رسول أدي فهو أمته كمسلم بيريننا أهم بما අල්ලාහ් නහී කරබිකමක අමරු කරානම ඒ ගාමුගේ වෙරියා වියස් ඒ කියවාදේ උස්තාසු වියස් නුවත ඒ තිම බණ්ඩෝලා බෙහ මෑම ෆෑන් කමුගා වියස් කියමන්තේරු මෙන්නේ කියමන්තේරුම් බිනාෆෝනේ අල්ලාහ් කියමන්තේරුම්ගේ මච්ච එහෙන් වීම රසූලුල්ලාහ් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් හදීස් කරවනේ ලා තාත ලි මඛ්ලූකින් ෆී මඅසියතිල් ඛාලික් خالق وانت إله ورد میں با ایوس کا میگا ایکلانگ ایوس مخلوق کا ایوس علاقہ کیمن تیرو منتے میگس الون میں سیاسی فکروں ایک باب وسنادا کا مگاوا نما الون میں دین نہیں کرا کا میں دین منع کرا کا میں الون میں وظیفہ الون میں مجبور ہے وظیفہ تک کرو میں نہیں අලොන් මගේ දීම් මනාකුරේ බංගුරා බුයිමා බංගුරා වික්කුමා බංගුරා උෆුල්ලා දිනුමා බංගුරා එහෙමන බොන් දිනුමා මිහුරියාකම කුර්ආන රසූලුල්ලාහ සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් සුනතු මනාෆාවේ නමවිස රිසෝට් එක මසෙක් කුරා සුවාන కు සවාල් කරමුන්දේ තිමන්නේ කි රිසෝට් එක මසෙක් කුරා සුවාන කීමේ තිමන්නගේ වظیفා කි බංගුරා උෆුල්දුමේ එහෙම වෙදනම තිමන්නේ මි වظیفා දෝ කොල්ලුන් තෝය ඔති නොත තිමන්නේ මි වظیفා ගද මිහුරුන්ත මි සුවාලෙ වෙස් උෆෙදිගෙන් මාන කමෙන්න මි සුවාලෙ උෆෙදිගෙන් මාන කමෙන්න ادي ميكا سؤال بايفاننگه بعد تمن رمضان ما هيفا رود صحوان ہے رمضان موگا الون من کے باي پروگرام توگا ني سوال کرے گندن رودن ಹುನ್ನನಿ ತಕ್ವಾ ವೆರು ಮಟ್ಟಕ ಅಲ್ಲಾಹ್ ತಾಲಾ ಅಮರು ಕೊರೆ ವಿಕಂತ ತಕೋ ನಹಿ ಕೊರೆ ವಿಕಂತ ತಕೋ ಮೆಕಿಬಾ ಮಟ್ಟಕ ನಮಾದನ್ ಅರನಿ ಫಾಹಿಷ ಮಲ್ತಕ ಮುಂಕರಾತ್ ತಕ ನಮಾದು ದುರುಕೊದ್ದೆ ಕಮೆ ಕಮುಗ ಮಾತಿಯ ಅಲ್ಲಾಹ್ ತಾಲಾ ಬಿರುವತಿ ಉಮಾ ಕಿಯಮಂತರಿಕ ನಮಾದು ಅಳನ ಮನ ದಿಬ್ಬೆ ದೇತಿ ಮೀಗೆ ಹುರಿಹಾ ಕಮಕ ಸೀದಾ ದಿಮಾ ಇದಿಕಿಲಿ ಕಂತತ ಅಳನ ಮಂಗೆ ದಿರಣ ಗಹಾತುಗ ಎವ್ವೆಸ್ ವರ वजीफा टका सदेनु कम कट्ट प्रश्न करो ऐ मी बाहोगे मुराद की देंगोती वन नसीहत लिआमतिल मुस्लिमीन मुस्लिमों के आमुन नसीहत तेरू में अन तुरशिदो मिल सवाब बि अन तुरशिदो एमियन्ना हेमागा मगुदेकुमा
وتحذرهم من الأخطاء أدي أميون كوربه كتوغا أميهن النصيحة تربه كنكم درو هذه كرما مسك كرما وتأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر هي كنت تأمرك منكرات نهي كرما وأن تعلم الجاهل آمون ترين جاهلنا علم غنا دينما وتذكر الغافل أميون ترين غافلنا هدان كود دينما وتود له من الخير ما توده لنفسك تماغ عمل نفسا لوبي كرافة هيو كنت تنغن مسلم أخايا مدوغا لوبي كرما ني مسلم أخايا تكا تما أدا كورن جي كنت تاكي ألون من تدغا كتاب ميون تو ميميس كتوغا نمادو كرمون داروغا ميو فينا كوريمتي كمي بولا دنوغا كولمون دن كتا زوانتو ඒකතරෙන් කොන් සුවානකත් අලන මං ගොස ඇසුවානන නමාදු කරන් ජේකන් හදන් කොද්දිනේ කොන් දුවා කුත අලන මගේ හයතුගේ දොස්ත උතරේ ආදේ ආමුන්න නසයතරමක එමියොන් නම් හේවමග මගු දෙක්කුම ෆාෆතක කුත්තකුන් එකිබාමුම ගෝවාදුම හේවකන්තතක අමුරුක මුංකරත නැහැ කුර මේ හදීස් වලින් එංගිකන්නනේ නසයතකි වකි ගින්තයක වකි ෆන්තයක වකි මියක මෙන් එච්ච නෝංකා මේ හදීස් වලින් එංගිකන්නනේ ඉස්ලාම් දීනෝග ගින්තිතක ෆන්තිත මිස්මියම් බෑබෑ බෙවම මිස්තකුන් අම්මා කියමන්තරමුම වුමුග මගු නෝන් ගතකු මතිවරේගේ මෑකම දිෆා නුවාක මේ හදීස් වලින් එංගිකන්නනේ හැම එකක මේ හදීස් වලින් එංගිකන්දේ අලොන බෙන් ඉස්කන් දෙම්වි තරති දීරියුලුමගේ කංකමුග අලොන බෙන් ෆුට්ටමනුන් ඉස්කුරම් වි කොංකමෙක්ක දෙන් ඉස්කුරම් වි කොංකමෙක්ක දෙන් යාජේ ගන්නනේ කොංකන්තත් එක බැංගිගෙන්ද එහෙම වේම මේ හදීස් වලුග මෙවනි තිමා මුආමලා කුරන්ජේ දායිරා එක්ක බයන් කරවස් ෆුරතම දායිරා කි තිමායා තිමාගේ වෙරි රබ්බු තබාරක වතාලා දෙමෙදුගා දායිරා තිමායා තිමාගේ වෙරි ખાලිකොන්ත ඉලා දෙමෙදුගා කුරවේ මුආමලා ඒ එකලාගේ ෆුරහම කියමන් තරිවුන් ශිරුකු කුරවේ හුරියන් ෆරාතකුන් එක්කිමාවේ ශිරුකුම් බරියා වෙගෙන් වහාද අල්ලාහ් තාලාගේ එක්ක වන්දකම ඊමාමු ඒකේ තරිය වදගෙන්දනි ඉබාදාතුගේ බෑ අලුකමුගේ බෑ දෙංගම යකම් යති වෙරින්න ආමුරයිතුන මුආමලා කුරුමුගේ වහක ඒකේ තරිය වදගෙන්දනි දීනුගේ අලුකන් නගාව දෙංගුරි මුආමලාතුගේ හුරියා බෑතක එහෙම වීම අලොන මිවාක ෆෂමුන් නිදන්නවල හදීස් අද්දීනුන් නසීහා දීනකි නසීහතක ඒ බස්ෆුලුගේ ශරා ගන්වරි විදාලවනේ දීනගේ හුරියා කමකි නසීහත නසීහතුගේ හුරියා කමකි දීනේ එයි ඒ බස්ෆුලුගේ මුරාදක හැම එකෝ නසීහතකි එම් මුස්ලිමකු අනෙම් මුස්ලිමක්ගේ මච්ච අදා කරන්ජේ හග්ගකම් රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් මනේ බයන් කරවවා मुस्लिमों हम मुस्लिमों को अनम मुस्लिम अग्गा मच्चंग अदा करंजे फसहा के वाकम का रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान कर रहा ए फसहा को बयान करे भी हदीस वलो के हम सहाबा रिवायत होगा हम मुस्लिमों को अनम मुस्लिम मच्चा अदा करंजे हा हक के वाकम का हदीस को रवा है अबू हुरैरा रदियल्लाहु अन्हु गारियों रिवायत के में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस को रवा है हक़ुल मुस्लिमी अलल मुस्लिमी सित्तुन ए मुस्लिम को अनम मुस्लिम के मच्चा हा हग्गे अदा करंजे ईला माहुन या रसूलुल्लाह दन्नवने अल्लाह के रसूला एकों कांतत के तो हदीस करे इजा लकीतहु फसल्लिम अलैहि एने बदल वाहिदु एने सलाम कुराशे वइजा दआका फअजिबहु एने तिबाया दावत दीफिना में दावत निजाब देशे वइजा स्तंसहका फंसह लहु अदि एना तिबाया नसीहत कं यदि मशवरा के यदि जन्म एने नसीहत के रिवाशे वैदा आतोस फहमिद अल्लाह फसम्मितु एना किमिसंगले इंदु अल्लाह हमदु को कुराडु बिजनम तिबा एना रहमत लेबुंगदी दुआ कुराश वैदा मरिद फअुदहु वैदा मात फत्तबिउहु एना बलिवे जनम एना जियारत कुरमा एना मरवे जनम एना के जनाजा के बावरुना मी एम मुस्लिम को अने मुस्लिम का अदा करंजे हक नि हक तो के तरेगा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के भाई बसुल तो गए बोरी वइजस्तंसहका फंसह लहु एना तिबाकी बे नसीहतें दिजनमा मशवरा के दिजनमा कमेगा ख्याल बदल कोल्लं दिजनमा एना ने नसीहत दिनमा एना नसीहत हेओगो तो का नसीहत रुमा आदे मी उम्मत की हे उम्मत कम अल्लाह सुब्हानहु व तआला सिफा कुरबाफनी हेओ कंतत का अमर को मुनकर है नहीं कुरा उम्मत कमुगा मी उम्मे बेगम बातिल
Allah subhanahu wa ta'ala Ali Imran suratuge sateka diwanatuga wahi koramani kuntum khayra ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billahi tiyamihum vegambi mistakunge tere neravunu emme he ummekkamuge almari midalone he ummekkamuga vi sababu tengege fam bayan kora bafega ei ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billahi tiyamihum Allah subhanahu wa ta'ala yang imam adi heokan tattaka amuruko munkarata nahi koratu ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billahi heokan tattaka amuruko munkarata nahi ko Allah imam batibe nemi ma iman kamuge sah aqida ge mati gatibe ebbaya ko anebbe ko heokan tattaka amuruko munkarata nahi qura inda ko mi ummataki he ummate kamuga demigen dana kamuga meri vidalone ame fada mita galono hadan kollo den benone isve dia ummatan halaku egen diei eba mi un ebbe ko nebbe ka fahisha waltaka munkarata emuge tere feturegen mahindu ga nasihat teribe ebbe ka nebbe ka ekan huttuma mase wasiye ko nasihat teribe huttuman masakke ko nukuratibe Allah subhanahu wa ta'ala wahi korani lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun Bani Israil miyunge teren kafaru ye mihunna Dawud alayhi salam Isa ibn Maryam alayhi salam ge duful matin Allah subhanahu wa ta'ala la'ana levye e yemiyun haddufana ala diya kamattakai efanga wahi korani كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون එමිහුන් ගෙතරේගා කොංගුලේ මුන්කරයන් එමිහුන් එබ්බකන බක මනාකු කූලේ කම ගන්නවේ මිස්තකුන් එක්කුනා මුන්කරයන් මනා කුරුමා আদি මියකෝ කමෙක් ගන්න ඒකෙන් එහෙම නසයත් තරේ එකම ගා රංගලක බෑන්කෝ දෙනු ඒ නසයත් තරේ බුමකි එහෙමම ඉස්වේදියා උම්මත්තන් හදාකගෙන් දෙයි එමිහුන් fahishamaltaka araganna hinduga munkarata mana nukuratikamga bayan korebuma ni ummataki mapegen wa he rangal ummatekamuga vi misakun heokantata kamuruko munkarata nahiko uletikamuga buma adi miyaduge mi al-imam barbahari mi basfuluge sharahaga rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni hadis kurawa fa ad-dinun nasiha deenaki nasihataka basful alon men handan kurana alon menge ummen hamamagan eluma beenumba huriya nasihate amavegen di alon menge ummatuga mistakunge tere bayako nokume abadu sehem miyunan Allah ge maga goa Allah ge maga dawatu di ekalaange amurfulutan mistakuna kiyadi handan koddi Allah nahi korabi kantataka mistakun araganna hinduga e misakunnan hiyogabbunadi ekankama duruhe duma nasihatte rewa bayako tibun ei mi ummatuge salamata rakkalaki alonam alonuge komme daruse gasibewunna dannaw midani qiyame kariwa hindu adi duniya nime munda hindu duniya bingeluntaka karisataka duniya hunuma kanduge lonugandu boduma mi huriya kame singawa ka abadu alonu takuraru ko ta abadu me ado mundal migamun emme bodu rakkate rekam ke Allah taala ge kiyamunte rekam ge teriya banu ekalange deenan alonu furiya me bolamba bekam gawa ekalange deenan alonu furiya me bolamba kam gawa nama tima e deenan uluma ekko tima ge muslim akhunna e deena goa hiyokantata kamuruko munkarata nahi kora bekam galonu men banjeba ei alonu men nanga salamata rakkalaki ehem mima al-imam al-barbahari rahimahullah vidalwani la yahillu an taktuma an-nasihata hadan min al-muslimin muslimun gataren ekaka ves nasiha mudi hifetumaki forumaki ei halalu wegen bakana uddam wegen bakana nebes miyako anemiha nasiha nudi huru efadan anekayan heomaga mago goa nasiha nudi unna hurumaki ei muslimunna khiyanat terive adi Allah khiyanat terive kalaga rasulullah sallallahu alaihi wasallam khiyanat terumuge tereng himene kameke ade salafus salihun gariun riwayegen ve al Fudail bin Iyad rahimahullah vidalwe fabe ma adraka indana ma adraka bi kasrati salati was siyami wa inma adraka indana bi safa'i an-nafsi wa salamati as-suduri wan nusha lil ummah wara muhim basule al Fudail bin Iyad vidalwani timam bekalunna mi hasil korona deenuge mapkan hasil korabuni waragina namadu takaka roda taket timanna men hifagene nune ebai eme roda ebe kadu roda muhippawen nota gina namadu nukurabekeno
එක මෙබේකල් විදාලෝනි අලුකම් කුරුම මිස්කිතුගා හැමයකනි තිබෙගෙන නුනේ මි මෑම් මගාන්ත සලෆු සෝදෙන හාසිල් කුරීෆවන එකංක නුකුරාරේකනෝ එකමකු ඒ මගම් තිමම් මෙන්න මගු ෆහිවෙකන් දියයි බිසහායින් නෆ්සුගේ හේයකම් නෆ්සුගේ දීලතිකම වසලාමති සොදුර තිමා හිංයවුන් එහෙ මීහුන්නා මෙදුගා හිතුගා හසද වෙරිකමෙන් ගුලි වෙරිකමෙන් නුබේවුමා වන් නුස්හු ලිල් උම්මතුගේ මිස්තකුන්න නසීහතරුමා මිකං කමුන්න ෆුදයිල් බුන් ඉයාද් රහිමහුල්ලාහ් වකි ඒ එකලගේ ෆානෝ අමිල්ල නෆ්සු මුහාසබා කො කීරිත කරමුගා මෂූර් බේකද ෆුදයිල් බුන් ඉයාද් දුනිය දූ කරමුන් ඉල්වරින් විදාලෝනේ දුනියෙන් හිතාම ෆිලා දියේ එහා වර අමිල්ල නෆ්සුගේ කුත්ත විස්නා හිතාම කරවා බේකද කුසලව සෝලුන්තරගෙස්නේ ෆුදයිල් බුන් ඉයාද් විදාලෝනේ තිමම් මෙන්න සලෆු සෝලුන්ගේ තර මත බේකදුන්න එහි මෑක්කම මතවරකන් හාසිල්දී වරක්ගෙන නමාතක අලුකන්තක එකණි කොග්ගන නූනේ අදි කියෙන් හේ ඒකංකම ඒකුගා අනකාය දීලතිවුමා ඒක මණකි තිමාගේ අතකෝරි මුදදුන් අනන් මුස්ලිම් අඛායන් එහිතරුමා තිමාගේ හිතුගා අනන් මුස්ලිම් අඛායන් හසදෙන් නැති හිංගිය කරුමා ආදි මුස්ලිම් තකුණ නසහත් කරුමා මිකංකමුන්නේ මෑබෙගෙන් වා මතිවරි මකාම්තක දෙවුනි එමෙ තිමා අමිල්දේ ෆර්දු ෆස්නමාදා මිස්කිත බගුතුන් ඇස් දියුන් එයි අල්ලාහ් තාලාගේ හසරතුගේ එබ ශක්කන්නේ ධර්මය සවාබ් දිබෙන එක මේසාබුන් අදි ෆුදුනී කිනු තිමාගේ බොදුගේ අලිෆ සිම්මෙන් එයි අන මුස්ලිම් අෆාය වස්තිමාය වී වරකුම් දීන ගෝවා නසයතරේ නමාද ගෙනවම මසකේ කුරු ඒක තරංගා මේ නසයතරේ උන්නති තින් දරජයක එක්කම කි බාරුගේ බේණුන් කොග්ගෙන් ගදකමුන් ගෙනව එකමුගේ අහුල වරින් එකන් කුරංජන ඒක තරංගා ගානුන්ත තම්ෆීස් කුරාමිහු බාරුගේ අහුල වරින් සිෆානා ෆුදු ಟೀಚರುನ್ನ ಮುದರ್ರಿಬುನ್ನ ಮುರಬ್ಬಿ ಮ್ಯಾಂಬಸಾಂಗ್ ಎಮಿಯುಂಗೆ ದರಿನ್ನ ಬಾರುಗೆ ಬೇನು ಕೊಗ್ಗೆ ನಮೆಸ್ ನಮಾದಂ ಅರನ್ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಅಮರು ಕುರಾನೆ ಹಂಗ ಹರ್ವಿಮ ನಮಾದು ಕುರಂಗ್ ಅಮರು ಕುರಾಡೆ ದಿ ಹರ್ವಿಮ ಜಹಾಗೆ ನಮೆಸ್ ನಮಾದು ಕುರುವಾಶ್ ನಮಾದ ಬಾರೋಳ ವಾಹಕಾಗ ಯನ್ನನಿ ದರಿನ್ ತರಬೇತ್ ಕುರುಮಗ ಬಾರುಗೆ ಬೇನು ಕುರುಮಗ ಆಮೆ ಫದ ತಿಮಾಯಕಿ ಮಗವತಿಂದ ಕೊಮ್ಮೆ ಮೇಗೆ ಗಾಗ ಜಹಾ ತಳ ಮರ ಅತ್ತುಗೆ ಫ ದಮ ನಮಾದ ಗೆನೆ ಮೇಕಂ ಗಣವೆಸ್ ತಿಮಾಗೆ ದುಲುಂ ಎಮಿಹಾ ನಸೆಹತರಿವೆ ನಮಾದ ಗೆನ್ನ ಮೇಕಮುಗ ವಾಂಜೆಹರು ತಿಮಾಯ ಗೊಸ್ ಮಿಸ್ತಕೊಂಗ ಮೆದುಗ ಹುಟ್ಟಿಫ ನಮಾದ ಗಣ್ಣಾಶೆ ಗುಣಂ ಉಂದಗುವ ಹಿಸಾಬುರಿ ಮೇಕಮ ತಿಮಾಗೆ ಹಿತುಂ ವೆಸ್ ಎಬ ಜೆ ಏಕಮಗ್ ಗುವ ಅಲ್ಲಾಹ್ಗೆ ದೀನ ಫುರಸ್ಸಾರ ಕುರ ಬಯಕ ಎಕ್ಕೊಂಡು ನೂಳುಮ अल्लाह ताला देखे रुलियन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखे रुलियर आबे देखे रुलियरुमा एफदा मजलिस तो कोंगे किबामुमा आदि तिमाय की निमा दीनुगा तेरेगा हुन्न मिय कमुगा बिंदु नमूना देकुमा ए नमूना यकी एम्मे मतिवेरी दावतु दीन देवे ए दावतु देवे नम निसकुन्न गुणमेन एना दुआगस दोගෙන් මොහදාන හිතම රුලියන්නස් සෝදේ රංගල මීහෙක්ගේ නම් දෙකුරු කරවෙන්ද එනකි දොගුණ හදාතේ දුවරේ කමුග බුණ වේනම එයි දීන දෙවේ දාවතේ සෝදේ රංගල මීහෙක් වසීෆා එන මකරන් හදන ගඩිය නුජේ නෙන තේ දුවරිවන් වසීෆාගේ බෑලාරගේ සෙන නුජේ නෙමි තුබාර එම්මන ගොන්නන් ජාම එන නමාද දානම මිසකුන් ඉහ්තිරාම් කරන එගෙන එනකි තකවා වෙරි තේ රංගල මේ එයි එන දෙවේ දාවතේ එනකි දුදුන්ගේ වහකම දෙක්කුණු කමුග වේනමස් ගදකමු අතුගේ ෆෙන් දමාල මිස්කිත නුගෙනමු කමුග වේනමස් ඒ රසූලුල්ලාහ සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් අලන්න දෙවෆවා ඉර්ෂාදකි එකම හිතාමයක් මෙද මුණදම් බෑනුම් මනේ දීන ලෝභ කරාමි හොඟ තරම් මිෆද සිෆතකුන් සිෆදි බිකන් නිගොතම් නිස්තකුන දාවත දෙවේ බයක් වරම් මදු මක්කාගේ මුශ්රිකුන්ගේ තරේගා ජාහිලිය zamanuga තාලීමේ දිරිවලුමගේ එවස්කම වට්ටෆාලේ නැති එබ්බේ කණබ්බේගේ මුදාෆේරි වියෆාරිගම කරදා ඛියානතර මුරියකම ඒ මුත්තමෝගා كيرت رسول الله صلى الله عليه وسلم مكة के मुश्रिकुन दे दीफा लगबकी कोबातो الامين එකදේ के फोन अबू खुबैस फरवदन अरावडा के दीन गोवा दे उनके कुरिन ए फरवदा के बिद्दरुल लश्करें अन्नवा के बुणमुंति अबे दोगु कुरान विदालु मक्का के मुश्रिकुन එකදේ फोन දෙන්න විකී केतो තිමම් මෙන් දුවා को इसका के फोन के की बहन दोගෙන් හදනේ කොකදේ फोन ඉතුරු කුල හද්දවාති අඩන්නා හැම එකදේ फोन की तेदुवेरिया එහෙම මේ එකදේ දුවා को दोगु ඉතුරු කුල නොද්ද
එතෙදුවරි කමුගේ බහාගේ මේ දීනුගේ දාවත එබ්බේ කන එබ්බේ කෆරකද මෙහෙම ඒ දීනකේ නසීහත එබ්බසුලගේ මානක අල්ලාහ් ෆුරියමෙන් ඊමාබේ එකදාගේ ෆොතන් ඊමාබේ එකදාගේ රසූලා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම ඊමාබේ එකදාගේ ෆාන ඕලුගතන් ඕලෙන් ලෝබිකෝ අදි අල්ලාහ් එකදාගේ රසූලා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම ඔරදුම අමරු නුකුරා හඳක මුස්ලිම් වෙරින්නම් කියමන් තෙරුම ආමුරා යුතුන නසීහත තෙරේ هذا إن شاء الله مفتوح وريان في دعوة لكن من أبتاعس بدل قلبهم كأميدك وكذا سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.